Pini puthot ilitum chetong thulonglo. Lapusi ne Arnam aphan chorolo. Lapen ning thelo nanglitum kedamtang arui ahok kopilo nangtum la chari longtanglo. Lasi ahok kopilo pu karju ahut ke ahok ke ador kesonei amar lo, nam un-e, lapen lake long un-e. Ahok kelong sungkrung, ahok nam un-e. Laso alam nangtum longlo, lapen keheno atum ke ahok aphan ke kosonsi kemathalo alam ta nangtum longlo. Latum ke ahok ke aning dokde, ahok ingsaise, kachobei pensi latum tangka kepalong akam klem. Lapen lasonsi ahok ke komat, ahok ke Jisu Khristo henlo, lapen Arnam henlo, ahokpet a-Arnam. Labangso alam itum chethanlo, lapen kepadusi ke Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke ahok kachobei be pen keklemji anghor binong. Kachobei be pen keklemji, ahok te ahok, kali te kali, kalang te kalang pu keklemji anghor kedo atum binonglo. Labangso alam itum chethan longlo. Lasi pini ke puthot ahok labangso alam akaprek athe pen ke ahokhe. Opposite words. Ahok, ahokhe. Kachobei abang. Labangso alamsi pini ilitum kachethan ponthuji aphan, halabangso angkung pen kachethan ponji aphansi neli ning hanglo. Lasi ahokhe mate kachobei abang aphan sodak alam pen Arnam kapacheretoi alam pini nangtum aphan kethanji ning hang. Nangli ahok ma, nangli kachobei abang ma, mate nangli ahokhe abang ma, nangli chematha ponji aphansi neli pini nangtum aphan Arnam alam pen, hastro alam along itum aphan kopisi pacheretoilo ma, labangso alam pen nangtum aphan kethanji aphansi neli ning hanglo. Ahokhe lapen kachobei ke labangso pirthe athak plengset ma. Baduta ahok alam ningjeje, baduta ahok alam pen pupe, kachobei alam pensi ningje. Pini pirthe athak ke ilitum along ke kachobei a-machine si nangpidun. Kachobei a-machine pu neli pudam atum ke lahenlo, ke-ot pameme pen apot. Pi apot ma isi itum along mobile dolo, labangso pen itum kachobei alam lok ningje ime. Kachobei hakhi pidun ime. Kechokche alam ta ningjedun me dak thangta matha nangne. Lake neli kipu abang ke, neli ahin pen kipu. Chokche tahai me, ta neli ahin pen kipu ke kachobei a-machine pulo. Pi apot ma neli theklonglo, nangli natsi kedolo pulo tangte, alangli kipuji ke, ne Guwahati si do. Mentulo vangji pulo tangte, ne nongve yangle tahai pusi nangpuji. Seta hem si do, anke mo tong ten, mentu si yangle ko, non helang nangle pusi nangpuji, kachobei. Si phone pen chingki an ta kachobei, lasi kachobei a-machine ta do. Bonta mobile machine hormu, bonta kachobei-i a-machine asonsi itum pini akam en. Lasi Levi angdengpi 19, 12 along itum aphan kipu lahenlo. Nangli jongsi Arnam alam kachibiji pulote, nangli jongsi ahok alam kachibiji pulote, nangli jongsi ahok, athe ke ahok ke komatlo, Jisu Khristo henlo. Ahok Arnam ke komatlo, Arnam henlo. Tangte labangso alam itum kachibiji ning hang pulo tangte, nanglitum Arnam amen pen ke seme tangri. Pi apot ma nangli lason klemlo tangte, Arnam amen aphuthak nangli anong juno vanpo. Pi apot ma Arnam ke nang Arnam pen, nang Arnam amen pen ke seme tangthapri. Mo itum pulo, by God ne chobei bi, by God ne ahoksi ningjelo, lason ningje nangne. Pi apot Arnam amen pen ke nangli seme tang nangne. Jongsi nangli ahok alam nangli chethe along kapadoji, Christian achethe along kapadoji pulote, nangli kachobei alam ningjeri, kachobei aseme tangri, seme langdang tangri, Arnam amen pen. Pulo tangte Arnam amen aphan nangli pajuno daklo, alang amen pajuno daklo. La pi apot ma alangli ke itum Arnam lo, ahokpet Arnam lo. Alangli ke ahok-e aphan lang un-elo. Lun 5 angdengso 6 along itum aphan puthulo. Kachobei atum an aphan Arnam pivir lo. Kachobei atum abangke Arnam pivir. Halatum aphan langre. Hastro along dopik nangpaklang lo tangte, ahok kaningjeji apot akevir. Itum Ananias lapen Saphira atum longle jorlo bonta chobeidet ajoine alangtum penanso ta thinanglo. Lasi Arnam ke kachobei atum aphan pivir. Dak ta itum aphan hakhi lo. Pini kachobei atum aphan ke phatek ta beng, lata ahok alam. Pirthe ahin pen langdam te. Lapen kaheno kachobei amonit aphan ke Arnam hejimpik. Nangli kachobei pen hakhi chodun thap kaningje ke lake Arnam hejimpik. Kali apot kalang kipudun ke lake Arnam hejimpik. Laso alam ta itum aphan pachere toilo. Lasi ahok he mate kachobei alam akaningjeji aphan Arnam pachere toilo. Lun 38 angdengso 18 along ke ako puthulo, itum aphan thulo. Lasi kachobei atum aphan Arnam ke pedejoi po. Kachobei atum ke ne ko-anlo kachobei po, ne ko-anlo nangliphan chongthui po, ne ko-anlo nangliphan chobei po. Hi ko, chuta nangchobei de ko, kam ave ko, nangphan nangpukok, nangpadujoi po. Nangli chuta chobeidet mati ko, pote nangli ingho ke chingkir chek po. Arnam ke kachobei atum angho ke diphet po. Lasonsi itum hastro along pulo. Nangli ne ko-anlo kachobei po. De, lasi nangliphan dipchek po. Lun 101 angdengso 7 along kiputhu ke lapu henlo. Pima recho ahem along ke kachobei atum dunlongle. Lake ahok alam lo. Ahok alam lo. Pirthe along tame kachobei atum aphan ke arleng kethe hem dunlongle. Recho hem dunlongle. Pi apot kachobei atum ke lake adim ave hodang. Lapen Arnam angno athaksi me-o pu kachekrong atum aphan ke Arnam adung patebok longle. Pi apot ma kachobei atum jongsi recho hem dunlongle pulo tangte, nangli ahok he kachobei amonit aphan ke, nangliphan ke Arnam adung ke nangli patebok ta longle. Apot hejimpik. Pini Christian atum kachematha nangji, Jisu aphan kachematha nangji, monit atum kachematha nangji alam binong lo. Lasonsi Lun 120 angdengso 2 along puthulo, lasi nangli kaike Arnam aphan lasonsi ardom ver nangji, Arnam kachobei lapen kapachobei atum pen nepejok tha Hemphu pusi nangli ardom nangji. Nangli kachobei a-ot avedet nangji. Nangli kachobei pen kechokji, kachobei hakhi kechodun pen, ahok he alam kaningjedun pen kachepheloji pulo tangte, nangli kaike ta Arnam aphansi nangli chehodaisi ardom nangji. Nephan ningho pen, nephan kachobei alam paningje longri, kachobei ahakhi papi longri, nangli Arnam aphansi ardom nangji. Lake lapu pete nangli pirthe athak kedo-an ahut nangli akejok van ave. Pima Arnam ke kachobei angtur hejimpik. Arnam ke kachobei angtur hejimpik. Bonta Arnam ke la ahok keklem atum aphan ke aning dok-o, aning dokpik. Kachobei atum ke an hejimpik, bonta ahok atum aphan ke alangli ning dok-o. Lasi pini mane abang si ahok achethe pen dolote Arnam pahirjume. Ahok achethe pen dolote laphan cheraidunlo. Ahok achethe dolo tangte ahok he kapaningjedetji alamthe la pidunlo, abidi pidunlo. Sarlamthe 12 angdengso 22 along nangtum lang ante theklongpo. Lason thaksi Sarlamthe 90 angdengso 9 along lasonsi itum aphan kethan lahenlo. Lasonsi kachobei ahakhi aduk phophedetpo lapu kali. Kachobei hakhi nangpidunlote nangli aduk avedetpo, ahasti avedetpo, sosodetpo, lason kali. Phovekpo. Nangli kesung phovekpo, nangli keso phovekpo. Lapen kachobei alam kipu abangke virdetji. Phere meme khangjang. Kachinghon korte ingjir atum, itum achethe along kachobei doma ave? Nangli methang le charju tha. Nangli jongsi kachobei nangli chethe along dokok pulote Arnam alam si pulo, virdetji. Kachobei hakhi kipi atum virdetji. Ahok he alam kethan atum virdetji. Pini ahok he alam kethan dopik. Kachobei amontri dopik. Kachobei alam pen kethan atum do. Hastro kache alam pen kachekengke alam heihei si nangtum kethan do. Non atum kethan abang lahenlo, Jisu ke aphrang ke pinso, non ke arloso pu ta nangtum kethan abang do. Jisu ke ahok arnam kali pusi kepuji do. La kadokave alam do, kachobei. Lahei atum aphan ke pisi pulo, virdetpo, pavirdetpo. Sarlamthe 21 angdengso 6 along puthulilo. Pima ahok he pen kelong akhi avedet aphrangsi lahei nangphan kithi amangho lo. Kelong, ahok he akhi kelong pulote rosopot ke-en. Bang aphan chobeidet pen, atangka vandet pen, pipedet ason aphan kachobei pen kepachelong. Lasi monit atum pulo, bang akhi cholong chotche te plangple ku, chingthurthe. Te lake ahok alam ma, nangli matha munthi non. Inut mane pulo bang akhi le en-e te, mane pakon unde te, chongthu yamde, en unde te, lata itum chingthurthe pusi chipu. Pini pirthe athak alam ke lasonsi ningjelo. Lapen ahok ta ahok lasonsi klemlo. Lapen lasonsi chepaplanglo. Bonta laso kecheplang doverji pu he. Bible si ethandaklo. Bible alongsi itum aphan ladak ethandak hangjanglo, ahok he pen kelong akhi ke avedet aphrangsi. Lahei nangphan kithi amangho lo. Pini ansi rosopot en atum, rosopot enlo. Lapen alangli ke chingthur-ilo. Bonta jitia labangso bostu government atum nanglitum aphan nangneplo tangte, nangli ke chardep thangpo. Lason dopiklo pirthe non, pirthe athak ta. Lasonsi India along ta, Karbi Anglong along ta hailo, Assam along ta hailo. Lason rosopot che-en atum aphan ke non ta jail kebeng atum theklonglo. Lake akejoi lo. Kejoi pen kelong akhi ke virdet aphrangpo. Lanchok kali, rosopot ke-enlo tangte lake nangli kithiji anghaplo, angholo. Nangli ke ho kithi, kejutne chithi, ahasti, kephoji adim, meherang along kedamji alongsi nangli karjap. Pi apot ma nang ahok he pensi nangkhi chepadolo. Lahelo. Nanglitum lahin lahin aphan chechobei bomri non. Itum lahin lahin aphan chechobei bom nanglo. Pima nanglitum aphrang aphrang a-ot lapen akam heihei che-o tanglo. Lapen ot kimi kimi chepado tanglo. Kolosi angdengpi 3, 3:9 along nangtum langte theklongpo. Ilitum ke Jisu Khristo aphan kekroi arni pen, nangli pen neli ke chechakdet tanglo. Seme kali, chechakdet tanglo itum ke. Arnam angno pen monit angno itum chechakdet tanglo. Neli pini pen ke lason klem kelo, chobei belo, ne ahok pensi ningjepo, dopo, thakpo, ne jirpo atum pen, ne jirpi atum pen, ne akimi alam chethanpo, ne lam juno ningjejelo, hor junjelo, kani bhang juchelo, la kadokave an itum athikpet pensi chechaklo. Itum akimi planglo, bonta non ke itum pi theklonglo. Lake mo pen pulo seme, Arnam amen seme tangte. Nangli aseme ke-endun chokchedetlo. Pi apot pini nangli Christian officer atum rosopot ke-enlo. Lapen latum chepaplang-olo. Rosopot ke-en. Chematha non nangli, nangliphan ke hala meherang anghap alongsi dolo. Ladaksi hastro alongsi itum aphan pudaklo. Me anghap along. Anghap alongsi dolo. Halabangso adimsi nangliphan ke nangbikoklo. Che-otekanglo. Lapen akimi ot dolo. Lapen non ke nang ke dak Sarlamthe 21:6 along ke pulo. Nangphan ke kithi amangho lo. Nangliphan kejut amangho lo. Hadaksi nangliphan ke nangtonkoklo. Nangli kevirji aphansi atovar inghongding. Lasi ilitum kachidam nangji ke lahenlo. Komat atumlo. Ahok he atum jokthotji pe. Ahok he atum aphan bisar ave pe. Ahok he atum aphan meherang toite pe. Ahok he, lapen ahok kachobei atum aphan langdingji pu he. Hastro pisi itum aphan paklanglo. Kapaklang angdengpi 28 along pisi pulo. Itum ladak langdam pame sinang, lapen chini pame sinang. Itum achethe aphan chemathadam pame sinang. Lasonsi dak pulo, nanglitum kaphereju atum, kaphereju atum. Ahok avedet apotsi pherelo. Nangli ahok kalidet apotsi kaphere. Kaphereju pute nanglong ning ahok ave. nangli kachobei apotlo, keklem chokche apotlo, pap apotlo, lapusi nangpheriju atum. Kekroi kave atum, kachepangthirthe atum, pran ke-en atum, besa keklem atum, maya kanghoi atum, kumlin aphan kardom atum, lapen kachobei atum an aphan ke hala me lapen meplum pen kekar-ang atalo along var-etpo. Lahelo batai hini aphong akithi lo. Oh, ko-an phere me di. Nang riso apot cho-en tame. Bonta nang karjap adim ji chino. Nangliphan dak tokdaklo. Kapaklang angdengpi 21 along. Nangli jongsi non puta ahok pen achethe pen dodelang pulote, nangli jongsi a kachobei achethe pen dolang pulo tangte, lasi ilitum ahut pen theklong. Monit atum lason phun, Karbi a-film along ta itum theklong long, neli ta langlang ahut pen, mobile along theklong lok ti. Lapen lasi pupo kachobei, di? Kachobei lo. Apiso aphan ta chobei. Apenan aphan ta chobei. Laso film along chot masi pute ako non pirthe along theklonglo, apenan aphan chobei. Apenan dokok, asomar dok, banghini kethom dokok ta hala abang aphan pensi kache-endun, kachedodun, aning arong kachepidun, kekarapdun, amethang ok chijordun. Lason dolo. Ante beisa. Ante ladak pisi pulo atum aphan. Latum aphan ke dak nasi kebipo. Lason atum aphan ke konatlo? Kachobei atum, ahok he atum aphan, aordur kehingno atum aphan, latum konatlo kebiji adim puke, me lapen meplum pen kekar-ang atalo. Hadak henlo. Nangliphan chom rong me pen hadak si nangliphan nang transfer po. Nangli chom arong si dolang, ladak pen ke kangsaidet pen lo tangte, nangliphan hadak si nangliphan bidampo. Jot niki nangli pirthe ta kevang un-e, sining ta arlu un-e. Hadak ke me kar-ang, me angtang kesek ring, itum lake vo kechuphi asong ta ingtang ring, lang ing-it ong, lang jun athai ave, lang nangketung abang ta avelo, pi apot ma, ahok atum pen ahok he atum ke chedam un-e, chevang un-e. Dhoromi lapen dhoromi me atum pen ke chedam un-e, chevang un-e. Kachobei atum lapen kachobei be atum ke chelangrap un-e. Pirthe athak chelangrap un-e. Sining athak ke la apar itum chelangrap un-e. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, nanglitum chemathatha. Nanglitum laso ahei a-ot adur nangtum along do ma? Do pulote nangli chemathanon, nangli virvekji. Kachobei abang aphan ke pivirvekji. Ahok he aphan ke lake pivirvekji. Dun 63 angdengso 11 along lasonsi pulo. Bonta kachobei chot angho ke dipthippo. Nangliphan ke paningje longdetpo. Nangli lam si pavedetpo. Ningje ingtung ong ta nangli ningje longdetpo, monit atum nangthokripo. Lapusi nangli ningje haihedetpo. Lason athaksi Sarlamthe 19:5 along pulo. Ahok he ahakhi aduk pilongle pin pen ke damjoiji. Lapen kachobei alam kaningje abang seta jokphlot phli. Lapusi nangliphan ke nangsai silo pu abang avelo. Lake ingsai vekpo, chobei ke nangli, chobei ahakhi pidun ke, chobei alam kaningje ke nangli, ahok kaningjedet apot, nangliphan ke lake nanglophlot phli, pirthe athak ta nanglophlot phli, la apar ta sining athak nangli karjong ta nanglophlot phli. Lasonsi Sarlamthe along itum aphan thandak khangjanglo. 19:9 along ta kachobei atum alam kaningje abang ke virdetji. Lasi nangli chobeilo pulote nangli virvekji. Pen pulo itum kachobei-i me nei, amesen ke mobile henlo. Lasi labangso mobile en pame nangji. Pi apot lake mesen, kachobei-iji aphan kali. Ahok alam kipuji aphan, ahok alam kaningje-iji aphansi itum aphan pilo. Lahin lahin itum akeme alam kethanji aphansi itum enlo. Pini neli nangtum aphan kachobei alam le nangthan kali. Bonta ahok alamsi nangthan, pi apot hastro alamsi nangthan, Bible alamsi nangthan, Arnam alam pensi neli nangtum aphan nangthan. Lake ahok alamlo. Nanglitum aphan kapachereji, toiji aphansi neli nangkethan. Lake ahok alamlo. Lason thakthaksi ilitum Arnamsi sanglang sangli atum angthin hei khanglo lapen ripak kelang atum pangchangjampo lapen pachekok kedetpo. Gyani atum heihei pachokche lapen Ajok halatum abidi ke kilu pu pachinipo. Isaiah angdengpi 44 angdengso 25 along Arnam Isaiah montri aphan labangso alam thanlo. Arnam lason atum aphan, sanglang sangli tame, ripak angkelang abang tame, lapen akaprek kaprek kethek atum tame, halatum aphan ke pachikok kedetpo. Lapen pirthe athak pini itum kapadik ason chikok ke, pi apot, latum kachobei pensi monit atum aphan paphere duk pensi kam keklem apot. Ahok alam le kipudam kali, kapaphere duk pensi kapaklem. Pini itum pirthe athak thelo. Paphere duk de medu ke, ai pupo. Mane abang si laso alam ningje de paphere pen pulote, kaphere pen ajoine lasonsi klem. Lasi a-ot kelangno atum, maya kanghoi akam keklem atum, beisa akam keklem atum, pran ke-en atum, kumlin kardom atum, lapen kachobeiji aning kehang-e atum, ahok he atum, lapen kachobei akam heihei, ahok he akam heihei keklem atum an Arnam arat angtansi dolo, dobompo lapen dover. Kachinghon korte lapen hijir atum, ahok kopilo nangtum arjulong. Pini neli ahok he lapen kachobei kopuson plangpo alam neli nangtum aphan than. Non ke nanglitum si aporman che-en. Nanglitum chemathanon lapen chepathiknon. Nangli chobeibomjilang ma, nangli ahok he alam ningjebomlong ma, chobei hakhi pidunbomlang ma, ot-e pen akehenodak akam heihei klemlang ma, chininon. Arnam hijimpik, Arnam kevirdetji, Arnam arat along sining hemreng me pen nangliphan Arnam adung pen angtan si nangli kokji, angtan ke meherang, hadak ke nangli kaiketa kesung, keduk, mephri, meplang, kang-it, kangchir pensi pensi. Lasi nangli mathatha lapen chepathiktha. Arnam hirjume nanglitum along.